Yo, lo sai ke meso se yo. Yo, kangtui so se jon don don do laso lo sai ke hedi. La jon lo, la ta jon lo. Anke la ta jon lo yo. Oh, non neli kedo ke hedi ha, ladak a Kohima along la abang chek adolong lo domarli yo. Yo, anke lahai along hedi soft farm side lo alanglitum pipine kapangreng, pilo vo ta ho, pipine bi lahai alanglitum kapangreng athai side lo lapu abang hedi. Ladak hedi, Kigvima village pulo ladak abang ke, Kohima Nagaland hedi. Yo, dak le hedi, ladak nangtum hedi lo sai le chethapi tame, ladak lo sai jon phli do. Ephong achethap pen hedi ladak abang ke pharo isi ta ho. Athai mepik hapu ke hedi sop inglong side. Non neli paklangpo. Cho. Me-o, so athai hedi hingsam pik do mepik ah. Oh, dak abang hedi, nangtum theklong mati. Sky Rek pu la campsite lo di dak abang ke. La mepik di ladak ke. Yo. Pu abang le netum abang rapet a group hedi. Yo, mohor chini ablok lok lo. Sudu lo di la poultry farm along. Ladak Kigvima along hedi. Ladak nelitum yo, mane vangvepin pen kevang ma hedi athai lang mesen. Ladak abang ingsam dop tomon abang ave, tomon ave dia ma hedi inghon abang dopik puyat lo. Anke ladak ke yo hedi, anke pu neli nung ta hedi, sop inglong side lo. Yo. Lake nangtum theklong mati di, lake Kigvima lo. Lake Kigvima pu signboard lo mati. Yo, non hedi, lo sai chethapo. Yo, lahai lo di, lo sai ke, lo sai aphi hedi, moi moi aphi hedi. Abang baphu nang, abang baphu dun plong di, lake nang kardak lo plong, nang ardak rop domarli. First time la pini lo sai chethapi. Oh, ili chethap thipin lang mati. Yo, hathai ke lelo. Non nelitum hedi, chethap ejat et lo, lo sai chethap ejat, jon phli do. Purohit, anke non abang ke la angsong abang lo chethap pu di. La abang ke neli chethap alo sai abang lo yo. Yo, army bu kam nai the yo. Keme so se la abang, Rocky pulo te amen ne. Anke hala hedi cho ho la kangtui so se di. Oh, la he. La hedi kangtui so se dak abang hedi Nagaland along hedi inglong kangtui nai. Second lo tho ladak la kedun hedi. Kangtui nai abang lo di la abang second lo Nagaland along.